So hello bayapsong, tini 7 tarik 1 mas 2025 ni sanja jorao haino hai tei waisa rubber price ni kwtal update tubui phaio kha. As per daily update no nai naikha hwnkhe twrwk twrwk Agartala o dam komimani nukjak tongo. Phari hwnkhe chwng tabuk Agartala ni domestic price nailaiano. Norok ani screen no nugui mankha na, as on date 7 tarik 1 mas 2025 ni sanja jorani oro tinta jagani price update tongo. Kaisa hwnkhe Kothayam, tei kaisa hwnkhe Kochi, tei kaisa hwnkha hwnkhe paithago Agartala ni tongo. Phari hwnkhe chwng chini Agartala ni latest domestic price update no nai nailaiano. Oro tongo duita category, kaisa hwnkhe RSS 4 tei kaisa hwnkhe RSS 5. RSS 4 ni price hwnkha hwnkhe 18,100 as per 100 kg divided by 100 is equal to 181 rupees per kg kwlaio, 151 taka kwlaio. RSS 5 ni hwnkha hwnkhe 17,900 as per 100 kg divided by 100 is equal to 179 rupees as per kg kwlaio. Hwnkhe bayapsong norok o video no chajak tongkha hwnkhe kisa like tei share khe rwdi tei kubun Tiprasa rok bo jara nukna twi tei bepari rok bai thokaijak twi. So aswkno sawi video mwthak sinai, hambai.